I can't marry and me and my wife be in the same state. It will not possible. If I want to see her, I will fly. She can be in Enugu, nọ na Zion, na Lagos. Or she can be in Canada, nọ ebe a. If I want to see her, I will go and see her. And if I see her, I will leave. If she want to come and see me, she will come. But for two of us to remain in one state, it will not work. Chai, guys, Pastor Ebuka Obi don scatter the table wey be say we dey manage for social media. Una hear wetin he talk. He say he no go fit marry, him with him wife go dey the same state. Make una no forget say inside last week, video dey go viral for social media say him dey find wife. He say if he marry, him wife go dey another state, him go dey another state. If he wan go see him wife, say him go use flight go see am, or the woman go dey Canada, him go go see am 2 weeks, him go comot. If he wan comot, him go tell am say, "Do, sorry o, take heart." Say because the kind prayer wey him dey pray, he no need distraction. Make una no worry, una go watch the rest of the video. He say he no need distraction. Say make una ask him mama, say whether una know as him own eye dey be around 4 o'clock in the morning when e be say him go dey speak with God. Anyway, make una watch the video. Abeg, make una share am. Drop una own opinion on the comment section. For those people wey be say dem wan go enroll to marry Pastor Ebuka Obi, make una know say una no fit stay the same house, una no fit stay the same state. Una go dey obodo oyibo or very far place where him go fit dey use flight dey go. Una don hear am. If una know say una go accept all those conditions wey be say him dey carry come down gedegede, because he say na because of all this one he never marry since then. Eweleke, make una watch the video. Anyị alụ nwaanyị, mana anyị adị sure. Anyị ma ekpegide ekpere, ekpere mkpe, ekpe, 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 no message. Akara m ekpeje, today m ekpekwa. Ehi Chineke zam alụọ, amara onye ọ bụ, alụọ ọnụ. O jee nọrọ na one state, nọrọ na one state. I can't marry and me and my wife be in the same state. It will not possible. If I want to see her, I will fly. She can be in Enugu, nọ na Zion, na Lagos. Or she can be in Canada, nọ ebe a. If I want to see her, I will go and see her. And if I see her, I will leave. If she want to come and see me, she will come. But for two of us to remain in one state, it will not work. Amen and amen. Amen. There are so many women that are here. Their husband is in abroad. Anybody that wants to marry Ebuka today, we know that you must carry some cross. And the cross you must carry is that one of them, mụ na ya anọ n'ofu state. Because ihe agbalị pum, do you know how my eyes used to be sometimes around 4 a.m.? Jụọ mma m, sometimes if they come to where I stay, ọ na-adị ka sị gbapụ ọsọ. Ask my mother. If I'm preparing to some programs, if the spirit is talking to me, he can't behold me. Ihe elewu m anya. So, onye a ya ama mma nnọọ, marriage mụ na ya, akwa nwaanyị, anyị ma alụ, mana marriage mụ na ya ya awụ ọkọ ọfụma, nchọ ịhụ ya, mgba flight jee nọnyere ya 2 weeks, 1 week. M sị ya bye bye, God bless you, take heart.